Амрыйоны гарсылая дер фермердер Ахсанра биллел бир. Быйыл Саха Республикатын тыйха хайсыбаты министерствотын аналгранныгар сүрбе бир саңа сагылыр фермер тексен үлегени гарсылжалар. Сомурсун нехелегер сүйхи тетегер 5 фермер гранга тексен агрокластер теринен котон туттан кирдилер. Амма күн бүгін сүйістердің алта бағына қағайысты басылғы сүйі ететінен, сир оңғығытынан, оғырот өнеретінен жарықтанар. Бұл Саха Республикатын тұй қағайыстығы министерствотын анал ғранығыр, хүрбі бір фермер тексен бәй жылатын тәрінне. Аңырда сұмырсын нәйлегер сүйі сылғы ететігер сәтті фермер өлетін сағалады. Олақтақ нәйлегіне администрация қаз бейді бұл кластер бұдығар. Екі үсті түгіншіні көме ұрда, онына амма ұлу ғұтта нәме көмел бұттар үсті түгінші. Сүйі етінен жарықтанар 5 фермер чагда денатыр бұд өбігілерін сердерігер сайын ұстада қотон үй тұтар приемні тұтуытын бітерділер. Білігін бары онныларын бұлынан әбі сүйі атылаған қыстыққа керділер. Мен тұс бәм ғанарын ағанан барабын үйтіне. Сағылағын ден ұтты бұл онынағы әбі үлді бұд. Бәм онын әме чағанайдар дақпын. Ұты рұққаттан олық сүйіні көрөбін. Үйт тұттар яқын адықланына. Үйт ассамай, суарата дейін, тұваруаға дейін, оғыны қайда барар қатаған үйт бар болығана. Мен оны хен үйті сен әрімін. Усылдантан түрітті Ақсамарсынға күтет Михаил Прибылық үтчет сөйі етінен жарықтанар бағалақ. Әдер фермердері некеден бұланынара әлбәқ, кемірі қотының кәңеттер, кемірі сөйетін ақсанын әсі әлбәтер бағалақ. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебидіне әті, Амма.